Hello, tunia loite ho, ihin sei diu thusim hi le hin, Adolf Hitler thusim chungchang hi sei u hite. Ama iti hung pen a, chule iti hung letdoh a, chule iti thi ham ti hi isei ding uvin kadei e. Chule hiche Kuki History Channel ana ve ho jouse nachung uva kakipana kahin phong in ahi. Tuni nikhoa hiche ipu pau Adolf Hitler hi dictator kiti chu permanent a vaihom, ahin sunga koiman ama thu khel lou ding, thu jouse kathu, la jouse kala, tia Germany gamsung hin pupa chu ahin. Chule ama hi Second World War pandoh pa tin jong khen. Chule Jews mite, Juda mite million 6 jen ana that pa tin jong khen. Chule midang dang tampi jong ama galbol jeh a hi tampin thina ana to hi. Tuna hiche dictator pu thusim sei diu hi ahile hin, ama kimanchah hung let dan jong hi, eiho thingnoi miho kivaipoh dan toh kilouvin, chule haosapu uvin apoh nau toh kilouvin, tuna hi thingnoi ho seiseu te, ahile haosa kivaipoh pa seiseu te tina chu ahipoi. Thingnoi ho jong hi Meitei te le Naga te, Manipur Naga ten meithal akoilhah tokah uva hi, eiho thingnoi jong hi suhmang thei ahipon. Chule haosa kivaipoh kiti jong hi, eiho atuma kivaihom uva gamtum nei phat u le bou, eihon mipi dei khat na chu iheidoh tokah uva hi, hiche suhmang thei ahipoi. Chule igam lekha ho hi mi upa khat in, hitia chu jat le nam a dinga gam lekhan kikoi a, eimi sunga haosa sang khat ham hin, Kukite gam jouse hi amaho ventupna noiya um hi. Haosa pha tampi jong umin, ahinla haosa phalou jeh uva jong hi mi hung min sei ahin, haosa kiti khankho hin, khankho inei lou phat u le haosa kiti jong dictator hung soh u ahi. Chule thingnoi kiti jong hi, eiho a dinga phatna pha hi, jat dang ten kichat nau jong chu ithingnoi nei jiu hi. Chule eihon ngailutna nei puma nam nai toh teng le mipi pachat chang uvin, amavang hiche meithal long ho hi eiho sunga election ho ahile thu jouse kathu, la jouse kala, neh le chah atuitui, chule don le kai tampi ijat le nam mi chunga hin tap khum teng le eiho jong Germany ten Hitler la thoh lal banga chu eihon jong kithoh lal kha ji hi. Tuna hiche ipu pau Adolf Hitler hi, ama hi mi neo hin, mi neo kiti hi leiset chunga vaihom ho hi agim agim nei hi. Russia gama Joseph Stalin jong chu kengkoh asung langa sang akibu a mi chan ana ana pha hin, ama jong chu mi neo hi. Chule Hitler jong hi sel thei lou hi la neo jong chan hi. Chule hin sei be kit leng, Saiwa jail kom sunga chun ka commander pau Umarok nga ana kiman. Umarok kiti chu jail lut khon heu hitin, pam langa hon het lou diu hi. Umarok case a hi Meitei nga ana kiman hi. Hicho chu tua hi a case u sanga sang hin kum 7 kum 8 lang chang hi songkul a anga vai tai, hung doh uva le jat le nam mi hon atha diu hi. Hiche Ningthoukhong langa Kabui numei khat hi ana rep u hin, ana suhset u hin, hiche nu chun malcha ju u hin, hiche lungthim in abol in, hiche asuhset ho phone number chu ana kilah kha a, ana lah a lungthim a bol a police ho toh kihoutoh a, nikhat ni, ni thilbol u chu ken jong nom kasa mama e, nikhat kisuto kit u te, ti la khat ho chu mi chavai ho loi chung thanom uva, hitia chu hung uva, abon uva chu police in ana man hin. Hiche Umarok case a lut ho chu commander khat ana hin, keiho jail um lai a chun, ama chun mi asang ho hung nga le hin imacha hung tipoi, mi lai lah ho hung nga jong le hin imacha tipoi. Ahivangin mi neo thim jail sunga hung lut na le hin ama kisel le le ji. Kum sot tah songkul a um ahi phat na chu experience nei mama hi. Hiche mi neo ho hi tamjo hi tolthat hi nom e ti chu ahin, kei kalut sung jeng a jong chun, eimi hen lang, Meitei hen lang, jat dang ho hijongle, kol le vai hijongle, hiche mi neo ho hi atamjo, abon chikei uva tobang hi murder case hung hi nom uve. Ikihoupi a le, amaho jong akidang dang seidoh jiu hi, chomkhat ikinel mai mai a jongle hin, alungthim u ana socheng ji a, chule jail sunga Haiphung ho chu, hichea chun nakinah peh u chun nabungbua kakhai diu, tol aphah nading inch khat vahna kakhai lih diu nahi, ti ho tobang chu ahin. Isah ma le chun mi neo lungchang kiti chu hiche chu ahin. Bungbua mi khai, mi ga matna lola khai a, tol inch khat vahna dopdoh ding chu eiti loi in, thing chunga khao gakhi ding chu ngap jong kingap naisai lou ahin. Ahivanga mi neo lungthim a chu chu hi kon nom ahin. Hiche ka commander pau jong chu mi neo hung lut popo a le hin kisel lele ji. Chong chu adihna khat na um e. Hiche mi neocha cha ho chun, mi an tha ji ho chu ivet kit na le, athusim idoh a le hin, oipu kisun ta jong, nang mi neo in nei tha jou dem, ati kit nalai uve tin. Athu a ivet na le hin, khat ho jong chu, khat pa lunghan toh chun ivet na le, lunghan han um, khat hon la, chema sut lih kon uve vanga chu tija mong mong lou khat chu ahin, hiche tobang le ahi, mi neo lungchang kiti chu ahin, mi aneo na hita hi, eihon jong mo noise se lou ding, Pathen in mi len hen lang mi neo jongle asem cheh chu ahin, chule eiho lah a jong aneo neo a suse jong tampi umin. Ahijongle hin thilse bol amaho nikhat le kisih ding, chule eihon jong alungthim u hetpi ji ngai ti chu neokhat kan je hi. Tunia hiche Adolf Hitler kiti pa hi mi neo ahin, chule mi neo in thil len adei dan dan chu Second World War lai a Germany te tank ho chu alen alen ngan ana kisem kit u hi. Hiche chu company hon asem lal mama uvin ahi. Hiche Germany te tank khat kisem chu Russia te tank nga toh kibang ahin, alim u vet jongle alen alen hi, hiche chu Hitler in adei tah a ana bol chu ahin. Chujongle hiche commercial langa chun expenditure ni sang behseh in, chule hiche tank len ho chu ahung set kit na le hin, apet pet na semphat kit ho chu ahahsan, hiche jong chu amaho dinga galna khat chu ahi. Mi neo in thil len adei e ti chu, ipu pau Hitler in jong ana tho e ti chu halkhat kan je ahi. Chule tuni nikho hi Hitler hinkho thusim abul lang sei tau hite. Ama hi 1889 kum in apeng in, apenna mun hi ahile hin Austria gam ahin. Ama hi German mi dihtah, Germany te dihtah jong chu ana hipon ahi. Apenna kho ahile hin Braunau am Inn kiti muna hi ana peng ahin. Hiche ama hi kum 17 ahung hi ahin, anu le apa ana dalha tai, ana thi lhon tai. Ama hi hiche kum 17 alhin ahin, Austria te khopi Vienna kiti mun ahin ama ana kicholut tan. Hiche muna aman ana bol nom chu ahile chun art school, tulai a sei a le painting, tulai in camera ho, ahile digital khang ahin, thil jih lang, painting bol lang ho hi ipi thupi behseh in jong khepoi. Ama vang masang khang a chu bang dunga thil ahoi hoi kitah nom a le, hiche painting tailou chu kimu lou ahin, mi haosa leng le lal ho jong chun alim u hi mi akipaint-sah jiu a, in dunga ana kitah jiu chu ahi. Hiche chu ahin, hiche Second World War lai hung kipat kon, First World War kichai lam ahile First World War masang hoa hi, hiche painting hi school a dinga ana thupi tah khat ahin, tulai a carpentry ibol ho sanga thupi jo amin ana het chu ahi. Ama hi hiche Vienna khopi a hung chen ahin, thusim tampi aumin, hiche Vienna khopi kiti hi capital khat ahi ahin, phai sunga Meitei te, Ehsan te, Ukeng ne te, chule eiho mi chule Bengali, Malwari Deswali tampi kihal bang uva hi, hiche Vienna kiti capital mun ahi a chu Austria dinga. Hiche a chu jat le nam chom chom hiche khopi a chu ana khosa khom ahiuve. Hiche Vienna hin Juda te Israel chilhah hi 10% hiche kho sunga chun, hiche khopi sunga chun ana um jouvin ahi. Chule Hitler in amudoh khat chu ahile hin, hiche Vienna Mayor kiti hi eiho dinga MDCM le ho tobang hin, hiche Lueger kitipa hi itin akai ji ham tile, ama hin Jews te mudana thu campaign nasatah ana bol hi, anti-Semitic hi ahi jeng vanga chun, atohson tampi jat le nam ni aheito jeh a chun, kimudana thu asei jeh a chun, aman supporter ahou dehset in, chule hitobang Mayor kilhenna a chun ana khethei pon ahi. Tekahnan Saikot a Thadou speaking ho khat, vai sot tah ana pon, MLA sot tah ana kai in, chule Churachandpur town a Paite speaking khat sot tah ana kai in ahi. Hiche amin hon kiphah dan tin, Paite speaking pa chun, kei kakai hi a le hiche Saikot MLA pu khun office jouse Tuibung langa chondoh ding ahi, atin ahile, Paite speaking ho chu kihambol lou hel a, hiche pa dinga chu vote ahol jeng u, ama chu nop le dam lou ana kaisah u chu ahin. Chule Thadou speaking pa jong chun, kei tu chun kakai ngei ngei hi a le, hiche town langa MLA pa khun office jouse New Bazar langa ahin ban chon ding ahi tin ahile, eihon jong kihambol lou hel a chu, ama chu campaign hoi le hoilou le, dei le dei hiu le hon, ham le pao a kivet jiu a chu ini sot jiu ahi. Hiche tobang chu hin, politician ho hin chi le nam, ham le pao ho ahin jah jiu a le hin, letdohna changa hin nei tampi aume ti pa hi, hiche Hitler in Vienna khopi a lutna chu ana mudoh chu ahi. Chule ama hi hiche lai a hin Jews te hi mudana pa chu ana um behseh hih lai e. Hitia ama hi neh le chah kihol, chule natoh ding kihol, lekha sim ding, kami doh dei, kami doh hih dem ta chu, eihon phai sung ni jot uva rickshaw ni tol u, tua Lamka sung hung lut uva natoh ding hol u, Delhi lah dunga thil hol tobang uva hi, aman jong natoh ho ana kihol ahin ahi. Ahin hiche muna um lai ahin, First World War chu ahung soh tan ahile, vannoi galpi chu ahung soh tan ahile, hiche a hin ama jong fit ngal hing lou ahi vanga chun, mihem ngaichat ahi jeh ahin, ama jong hi Germany sepai a chun ana pang tan ahi. Enroll ga kibol in ahi. Hiche a chun rank jong anei pon, gal sunga hansan jeh a chun, ama hin Germany te a dinga medal nasatah Victory Cross kiti khat chu ahin sansah uvin, chule gal sunga hin ama hi corporal ti chu ahung kai in ahi, hiche rank chu ahung kai in ahi. Hiche gal ahung kichai hin, vannoi a depression, economic depression hi ahung lha in, chule gam ijat bang khat hi genthei hahsat, gal sunga thil le lo kisuse, chule thina manna, economic jouse atoh kha ahin. Eiho a sei ding ahin, tuchung gal a Meitei te toh kidou ahin, Meitei te jong line bus Senapati dunga lhaisah u, Lamka langa lhaisah u, chule Kangpokpi langa lhaisah u, Saikul langa lhaisah u, ijat bang khat ho hi, handyman le bus nei ho jong hi itong thei lou hel a um tobang uva hi, hiche vannoi gal len masa hin kineh holna muntin hi asuboi hin. Hiche economic depression kiti jong chu ana um in, hiche toh lhon a chun Russia gam a hin Bolshevik Revolution aum in ahi. Hiche Russia gam in ana mudoh chu ahile hin, hiche ahou khat, ahou a, chule avaihon ama koma neh le chah akilo uva, Ahou ho chuti hou hou jeng ding, avai ho chuti vai cheh cheh jeng ding kiti pa hi ana dei pouvin. Hiti ahi jeh a chun Lenin lamkaina in Bolshevik Revolution ho chu ana bol uvin, chule abanin Stalin ho hung chang kha in, hiche Bolshevik Revolution ti chu communist a dinga natoh u ahin, ti chu thil jouse hi neilhang a nei ding, ahou um chom lou ding, avai um chom lou ding, thil jouse hi government thil hi ding, government chu mipi a hi ding ti pa hi hiche revolution chu ana um in. Chule amaho hin Russia gam a hin lengvaipote hicho chu ana sot lhah uva, mipin neilhang neikhom ding, tia hi communist government chu ana kitundoh chu ahi. Chule hiche ipu pau Hitler jong hi, hiche First World War kichai a hi ama hi Munich kiti khopi chu ana lhungin, hiche khopi hi ipi ti um am tile ex-soldier, sepai pension ho, ahileh sepai ana pang kha, pensioner ti taute, sum sang le sang lou le car sunga tohkhop set tonga, akisukha, akitongkha, ijat bang khat, elbai khut bang ijat bang khat, government chunga ana lunglhai lou, chule hiche gal nisatna u government chu chom hile, tua government thah pa hi Weimar Republic kiti u ahiuvin. Hiche chun government lui ho chu hephal u hila, athah beh a hung kiphutdoh u ahin. Hiche government thah ahi toh lhon uva chun change of guard aum toh lhon ahin, gal laiya sepai ana pang ho chu amaho khankho ding jong hi koiman ana gelbeh peh lou chu ahin. Hitabanga sepai pension tampi kiloikhom ho chun hiche Munich a chu ana tam dehset u ahin. Hiche mun a hin sepai kiloikhom ho chun Weimar Republic te chunga alungnopmona thu ho jong aseiuvin, chule natohna jong aneiuvin, organize hoitah in ahung kibol uvin ahi. Hiche a hin thilsoh khat ana um e, Bernhard Putsch kiti. 1923 kum a hin thil ana soh in ahi. Hiche chu adang ahipoi. Hiche Weimar Republic te target na suhlhuhna dinga hi, hiche sepai pensioner ho hin natohna anei u ahin. Hitia rally ho, protest ho, tulai ho pao a isei uva le hin, government lhuhna thei ding lampi chu ichan gei bang khat abol uva, campaign bol uva le, hiche a hin ipu pau Hitler jong chu ana kiman kha in, government in thutanna anei jin, hiche a chun ama hi songkul tang dingin hentup min ana um tan ahi. Chujongle Hitler in alungthim second, First World War jou a pat a ahin khelna hi adang ahipon. Hiche masanga chun anti-Semitic kiti pa hi ama um be pon, ahivangin Jews te vetda le German mi khat hina a chu dindohna khat aum e ti pa chu halkhat ana kimu chu ahin. Ama hi Germany thengset jong chu ahipon, ama hi Austria chilhah ahibouvin. Hijongle hin ama hi German chona chona, ama hi Germany te dinga sepai ana panga kipelut mong mong hijeh a chu, ama hi Germany te natna ho jouse, chule Germany te dindohna ding ho jouse, hiche chu aman agel ahi. Hiche First World War a Germany te gal la la hung pan uva Treaty of Versailles kiti, hiche ana um chu Germany ho gam leiset colonial empire ijat bang khat ahin dalhah diu, chule sepai ho jong chu lhomcha khat phah ding, chule hiche a gal hah ho chun gal la ho jouse chu themmo ana chan uva, amaho chunga chu dan khauhtah ana tah u ahin. Hiche apaiban achau hi tite, hiche chu ana bol u ahin. Hiche jong chu aman ana thim a ajat tah chu ahin. Chule hiche Germany gam a kikhelna khat hung um a, Germany gam a lengvaipote ho hung kisot lhah a, tua Weimar Republic in ahin puh a, Jews te kipah dan ho chu vetna le hin, Jews ten hitobang kikhelna adei diu chu vetna le hin, ama jong chu ana lunghang mama ahin. Tekah dan, hiche masanga vaipo chu Congress ho ahile BJP te hung lit kit na, kitaise la hung um a le gal kichai a, hiche tobang chu aman jong ana vetda chu ahin. Ahinla Jews ho hi hiche amaho kipei jong chu ahipon. Ahijongle hin mi gam a cheng hi jeh uva chu, eihon Congress a le Congress kipapi uva, BJP a le BJP mi hi nom tabang, hitabang double standard ana bol u chu ahi. Ahivang a hin Hitler hin government thah alim uva, hiche government thah chu aman avetda kit ahin. Ajeh chu nam khankho ding agel poi tin. Hiche chu Jews te in, Juda mite in, Israel ten phat a ahin support uva, lhah theina ahin kihol jeh uva chun, hiche government, Weimar Republic avetda toh Jews te avetda hi hung kibang chan ahin. 1924 la jail sunga kikhum a chun ama jong hiche a hin lekhabu khat ahin sun in, Germany pao a Mein Kampf kiti chu ahin. Hichu English a sei a le My Struggle kiti lekhabu chu ahin jih in, hiche a chun Germany te hi Aryan chilhah, chujongle vannoi a dinga lengvaipo ding mong mong te ahiuve. Eiho hi thisan a nam theng ahiuvin, chujongle eiho kal a len ding aumpoi, eiho hi leiset chunga vaihom ding te ahiuve, ti chu aman ana jih ahin. Chujongle Bible a kum sang lenggam kiti khu, aman jong hiche kum sang lenggam kiti chu aman ama lamkaina a hin tundoh a, Germany te litna chu leiset chunga kivaipohna um ding thu ho chu ana jih ahi. Songkul a kona hung kilhadohna dinga trial ache ni a jong chun, hiche thusoh tampi ana sei chu ahile hin, tua lekha jih ho ana sei hi ahile hin, ama hin drama khat ana tho e ati. Kicha lou hela, keima gamsunga dinga, keima suhkhel kanei poi, chujongle suhkhel nei pen inam sung u kijohdoh chu Treaty of Versailles sign ana bol ho chu ahi. Hiche a Germany te sepai an tam, sepai limited tah a nei ding u, chujongle Germany te dinga hinna u, gambeh ijat bang khat, colony ijat bang khat kipedoh ho, chujongle gal kikisat cheh a, kimo cheh a, eihon war indemnity, gal lal hon war compensation apeh ding ijat lahna dinga sui nikai ho joh chu, hiche ho chu mimo jon, keima jat le nam a dinga natong kahi tia hangsan tah a ana sei ahin. Hiche a chun aman jong nungjui tampi ahin kisemdoh in ahi. Hiche ahung doh ahin, aman jong mihem halcha khat hi aman phatah in recruit akibol in, hiche chu khonung le aman litna lalna ahin nei a le hin vaihom ding ahiuve tia ana kitahsan sah chu ahi. Hiche a hin aman party khat ahin sem in, hiche chu tua chomlam a sei a le Nazi Party ti chu ahung hitan ahi. Election a hin ama ginchat bang a chun galjona jong chu anei pouve, hijongle hin hiche chu aman jah thei thei a jah a, chujongle coalition partner ho ahin kisem a, hichongle min ana mu hi ahile hin, hiche laiya party alen jep ho chun amaho changseh a government form jou jeng chu aumpon. Eiho gam a Congress, BJP, PP tampi um tabang a ana um hin. Ahijongle hin amaho chun Hitler hi chomkhat na dinga, amaho kisotsahna dinga, tua gasei dinga BJP government in NPP ho akivoppi tabang a khu ahin kivoppi u hin, hiche a hin Nazi Party te hi cabinet li pe ding ti chu ahin, chujongle amahon a party ahin kisudet phat le hiche Hitler ho chu baicha khenna dalmang ding, chalosah theilou ding ti pa chu ahi. Ahivanga amaho hin ana kibolkhel uvin, hiche a kona thaneina neokhat Hitler in ahin kituh a chun, hiche sunga chun aman na atongin, party dang lamkai ho target na chun ahin tongin, hiche a hin ama hi chomlam a sei dingin Germany gamsunga chun party khat chan government ahin form theilou ding phat na hin Nazi Party te hi a president pa uvin, Germany president pa in hiche Hitler hi chancellor dingin invite ahin bol in, Republic ho hi thilse tampi abol in, amaho ngohna chun thu le la ho ana so jiuvin, hitia chu ama kimaitopi ding political leaders ho chu aman banei cha ahin hedoh a, 1933 to 1947, 45 sung hi aman police state ti chu Germany gam a hi aman thi teng gol a vai ana hom chu ahin. Hiche aman vai ana hom sunga hin Weimar Republic kiti hiche Germany te a dinga parliament kiti tabang chu aman ol ol a ahin phit chai deh a, ama le ama German te dinga apao Führer kiti chu ama le ama ahung kisah pan tan ahi. Hiche lai a hin 1939 a hin ipi ana bol kit ham tile, vannoi a thanei ho jouse jong ahin kihetpin, chule Treaty of Versailles chu aman ahin kahlha tan, chule Great Britain in jong hiti chun Germany te chu Hitler lungholna chun Hitler in sepai ana kisem tam ding kiti ho jouse jong chu ahin phalpeh tauvin. Hiche chu, hiche lai a British Prime Minister pa chun tukhang in eihon Germany te toh aumkhalou kichemna chu inei uvin golcha hitauve ti chu ahi. Ahivanga critics hon asei chu ahile hiche chu Germany koma, Hitler koma kisurrender nau ahi tia ana sei u chu ahi. Hitler in ahile British te chu ama thaneina dinga hi ana kivoppi hin, nikhat le amaho bolchah dinga chu ana kigong thotho chu ahi. Hiche a chun Germany gamsunga hin militarization, Germany gamsunga hin military power chule sepai lahbehna tampi ahin bolin, achaina a hin 1939 kum a hin Poland gam hi invade ahin bolin ahile, hiche a hin Russia jong hung kikumlut in, chule vannoi super power dang ho jong hung kikumlut khauvin, hiche a hin vannoi galpi in hung lut tan ahi. Hiche Hitler in vaihom sunga hin achomlama sei dingin Israel te 6 million lang ana thatdoh in, chujongle vannoi a hin gal len ana sosah in ahi. Chule ama hi Soviet Union te in Germany gam ahin lo uva, Berlin khopi ahin lah uva hin, April 29 ni a hin aman jong kichenna kin ana nei in, Eva Braun kiti nu toh hin ana kingai, chule khat nu jong hin aloni hetlou a ama dinga secretary tabanga um, chule ama kiloipi a ana pang nu chu hinkho dingin ana kikhaokhi lhonin, ana kicheng lhonin, 30 April 1945 kum hin akiselna bunker a chun ama le ama ana kithat in, chule atahsa hi koima mulou dingin anungjui ho koma chun thao achopsah uvin, ahallhahsah uvin ahi. Chule hiche nia hin ama kinepna kum 1000 lenggam kiti jong chu hiche nikho a hi hung beitha chu ahitan ahi. Tua German sepai te kipoh dan chu halkhat Hitler khang a hin halkhat kahin seibe nom in ahi. Sepai tampi nei lah a chun amasapen ho hi ipi ti ham tile, nampi sepai hiuvin, Germany dinga kihasel a, chule Germany te ponlep noiya kihasel a, hitia chu gam le nam venna dinga kihasel sepai ho sese chu ahiuvin ahi. Ani channa a sepai ho chu itobang ho ham tile, amaho chu gam le nam a dinga kihasel hilou, Nazi Party eiho dinga BJP te tobang, Congress te tobang, hiche Nazi Party, Hitler in aphudoh hiche Nazi Germany, hiche Nazi Party te dinga hi kihaselna Pathen mina ana nei u ahin, hicheho sese chun officer lenlen ho agat uva, chule mun thupipi ho agat uva, chujongle Hitler in ama veng dinga ana kikoi ho chu ahi. Athu thum channa a ama inner circle momo ho chu ipi ti ham tile, army sunga ama deilhen chom ho chu ipi ho ham ti kit na le hin, amaho chu iti kihasel sah kit nam tia le hin, hiche army thum chan ho hi jat chom jep ahiuvin, amaho hi gam le nam a dinga hung kihasel talou, chule Nazi Party dinga hung kihasel jong hilou, Amaho hi itobang ham tile driver ho ahi a le ipi pi ho nitin a akimanchah khompi ho chu ahin. Hicheho chu iti kiha sil uvam tile gam le nam jong aseilep thei ding u. Chule Nazi Party jong aseilep thei ding u. Amavang Hitler kiti chu aseilep lou ding u. Hitler dinga kiha silna nei chu ahiuvin ahi. Tunia jong eiho thingnoi ho hi dictator hiuvin, gam le nam a dinga kiha sil ho jat chu um ahin, chule aphung le chang a dinga kiha sil jong phabep khat i um kit uvin, aban kit na hin eima bodyguard mong mong hitia kimangcha dinga i koi jong chu tampi umin, hitia jeh a hin i gamsung uva party tampi hi kihoumat thei lou a i um nau hicheho jeh ahin, gam le nam a dinga kiha sil ngen chu hileu hen, tunia jong hi baicha khencha kigop thei diu ahin, amavang adan adan a Hitler in sepai te kiha silna abolsah banga chu eiho jong um hitauvin, hiche a hi mi jong tahsan lou, eiho jong kitahsan thei lou dinmun chu i lhun u ahin, tunia dictator pu thusim kan seina hi eihon jong khahdohna nei u hitin, chujongle mihem kiti hi power hi permanent ahipon, nikhat le hin kilha thotho ding ahin, chule tunia hin i gamsung uva hin athah beh a nampi ponlep khat i nei man uva chu kitoh ding jong hipouvin, amavang tua pat a khangthah ho hi ama party organization mina kiha sil jong hilou ding, aphung mina kiha sil jong hilou ding, CNC pa dinga kiha sil jong hilou ding, gam le nam a dinga kiha sil ho chun anam mite chunga hi him le thal mangcha a, chule thagum mangcha a na ahin toh da teng le chun, ajat le nam mi kipana dinga na atoh uva, jat dangten nuisat na lou ding uva, jat dangte chunga natong galkap ding i hung hi, galbol ding i hung hi phat u le hin, i gamsung uva nampi sepai dihtah, chule nampi in i jutna ding mun u i hung lhun uva, gal i sat khom uva, na i toh khom thei diu ahi ti thupa hi kahin jeh be nom e. Tuni nikho a Kuki History Channel na ve ho jouse, hitobang channel a i kihoulim khom kit u kahseuvin, Pathen in eiumpi jing cheh tauhen, kakipah e.